Ik weet, männicheen wünscht den Fleitenspeler, dat de Fleit fleiten geiht. Man dat nützt nu mal allens nix. Vundaag is de düütsche Dag vun de Blockfleit. De eersten Fleiten hett een noch ut de prähistorische Tiet funnen. Domals weren de noch ut Knakens, in de verscheden Löcker rinbohrt hett. Ja, dat is vundaag al lang nich mehr so. Vundaag is dat Instrument ut Holt un höört dormit de Holtblaasinstrumenten to. Oder noch beter seggt, to de Snabelfleiten. Snabel dorüm, wiel dat een to'n Spelen dat Instrument in den Mund, also in den Snabel nimmt. Dat ok Fruenslüüd de Blockfleit speelt, is noch gor nich so furchtbor lang begäng. Denn fröher hebbt bloots Mannslüüd de Fleit speelt. Dat liggt an de phallische Symbolik un de erotsche Bedüden, de dat Instrument noch bet in't 19. Johrhunnert rin harr. Un eerst siet den Anfang vun't 20. Johrhunnert gellt de Blockfleit ok as en Instrument, wat masse Kinner den Instieg in de musikaalsche Welt mööglich maakt. Man wenn ji mi fraagt, schaadt dat ok bi masse grote Lüüd gor nix, wenn een jem noch mal de Fleitentöne bibringt.